Ísland og Íslendingar eiga sér mörg sér einkenni. Eitt af þessum sér einkennum íslenski hesturinn sem á sinn þátt í því að hafa komið þjóð þessari á legg, ef þannig má orði komast. Nú, eftir að þörfin fyrir þjónustu hans til dæmis hvað varðar samgöngur nánast úr sögunni, hafa menn komið auga á gildi hans sem útflutningsvöru. Það nefnilega möguleiki á að afla aukinna tekna með því að selja hinn glæsilega íslenska hest til útlanda. Íslenski hesturinn eitthvert glæsilegasta hreina hesta kynveraldar. Hann sterkur, þolgóður og blíður. Og það sem gerir hann hvað athyglisverðastan að hann hefur fimm gangtegundir. Eina gangtegund, skeið, fram yfir aðrar hestategundir. Allt eru þetta eiginleikar sem ættu að geta gert íslenska hestin eftirsóknarverðan heimallan. En það ýmsum vandkvæðum háð að koma honum á markað og kynna hann í útlöndum. Einar Bollason formaður stjórnar sölusamtaka hrossabænda sem hafa það að markmið að kynna og selja íslenska hestin til útlanda. Það kannski fyrst að spyrja Einar, hverjir örðuleikarnir séu fyrst og fremst sem standa í vegi fyrir útflutningi af íslenska hestinum? Já, það náttúrulega fyrst og fremst bara fjarlægðin, flutningskostnaðurinn. Við náttúrulega þurfum að flytja allt yfir sjó að fara. Það auðvitað auðveldara í Evrópu, það sem bara sett upp í bíl og keyrt á stað. Þannig þetta náttúrulega auðvitað það langa erfiðast og sérstaklega þetta erfitt með tilliti til markaðarins í Bandaríkjunum. Og það náttúrulega, ég vil meina það auðvitað það fyrst og fremst flutningskostnaður sem stendur markastörfum þar fyrir þrifum. Því að það að flytja hest til Bandaríkjuna kostar nánast sama og hestverð hér heima. Á undanförnum árum hefur íslenski hesturinn aðallega verið fluttur út til Evrópu og þá helst til hinna Norðurlandanna og Þýskalands. Ef við lítum á tölur undanfarinna ára má sjá hve aukningin gífurleg. Árið 1982 voru fluttir út 170 hestar, 1988 700, árið síðar 1019 hestar, 1990 1130 og 1991 eða í fyrra 1834 hestar eða rúmum 1600 hestum fleiri heldur en fyrir 10 árum. Aukningin á milli áranna 1982 og 1988 var ekki umtalsverð. Einar, nú ljóst að það býður kannski, má segja, íslenska hessins stór markaður í Bandaríkjunum. Framtíða möguleikar hvað það varðar? Já, ég alveg þess fullviss að með markvissu starfi hægt að auðvitað komast inn á þann markað. En auðvitað er maður dáldið efins vegna þess að nú hafa margir ágætir menn verið að vinna þarna undanfarin ár. Og alltaf verður maður að fá fréttur að nú sé þetta stóra stökki komið og alltaf verður maður að bíða og vona en það virðist ganga tregt og auðvitað ekkert við neitt að sakast. Það eins og ég sagði fyrst og fremst þessi óhemju miklu flutningskostnað sem gerir það verkum að íslenski hesturinn nánast munavara sem eingöngu vellríkir menn geta keypt. Ef okkur tekst að leysa þennan vanda og finna einhvern veginn ódýrari máta flytja hestin á Bandaríkjamarka þá ekki nokkur vafi hann á eftir að vinna þar hug og hjartu Bandaríkjamanna alveg eins og hann allstar annarstar hefur gert. Þú nefndir þetta markvist starfi, með markvissu starfi gæti þetta tekist. Hvernig ætti það markvissa starfi að vera uppbyggt í svona megin dráttum? Já, það alveg ljóst að við þurfum bara að feta í fótspor þeirra ágætu manna sem að ruddu leiðina í Þýskalandi til dæmis. Þetta náttúrulega var ekkert gert á einni nóttu. Þar koma margir frábæri menn við sögu og þetta var gert með sýningum, fræðslustarfi, sendir voru tamningamenn, settar upp stöðar og svona mætti lengi telja. Og auðvitað þurfum að gera eins fyrir vestan. Gunnar Bjarnason af mörgum talinn frumherjinn á Íslandi hvað varðar útflutning á hestinum okkar. Hann hefur fylgst með þessum málum frá upphafi. Hverja telur hann möguleika okkar á að flytja hestin til Bandaríkjanna?
Þeir eru miklir, en ástæðan fyrir því að hann ekki orðinn meiri en það er raunverulega fjarlægðin og stærð Bandaríkjanna. Þórarinn Jónasson, hestabóndi í Laxnesi, hann fór með hóp á dögunum til Los Angeles með það fyrir augum að kynna og sýna íslenska hestin á stórsýningu þar. Hvernig kviknaði svo hugmynd? Hún kviknaði einfaldlega að ég var í Kaliforníu og hafði sent þrjá hesta herlendis til Kaliforníu, til vinamins. Nú við vorum að ríða þarna út og áhugin var það gífurlegur á íslenska hestunum að þessi hugmynd kviknaði hjá mér að hafa þar sýningu, reyna að marka setja nú réttan máta og sölu möguleikana tel ég alveg gífurlega mikla á hestuna. Mm. Kyrrahafströnd í Kaliforníu. Sól og blíða á nokkrir íslenskir hestar í girðingu við ströndina. En það ljóst að íslenski hesturinn á í mikilli samkeppni við aðrar hesta tegundir í Kaliforníu og auðvitað víðar Bandaríkin. Til dæmis eins og þennan hest hér, Night Magic, sem gæti heitið Töfranótt eða eitthvað í þeim dúr. Hollenskur, graðhestur, geysilega tignanlegur, mikið fyrir augað. Og íslenski hesturinn þarf að keppa við smá hestakynin líka. Og þessi hestur hérna, hvort sem við trúum því eða ekki, er líka graðhestur. Þeir verða víst líka að vera til í þessu smá hestakyni. Hesturinn þessi vakti mikla athygli íslensku knapana. Fritz Haug er normaður sem búsettur var skeið í Danmörku og flutti mikið út þangað af íslenska hestinu. Hann þekkir vel til aðstæðna í Kaliforníu. We got over a million horses in California and you name the breed and we have it. So the competition is fiercely. But I still think if the Icelandic horse or pony, whatever we call him, we love him anyway, is that if it's done right, you know, here you can sell anything if you can market it. It's just a matter of marketing. Get the right people involved, put the horse up in the, what you call the high chair, let him be the on the pedestal and let us all those others come join together and help him and he will survive. I have no doubt about that. But we can't do it here the way you try to do it in Europe. It will not go. Margar Hollywood-stjörnurnar eru miklir hestamenn. Ein þeirra, Jennifer O'Neill, leikona, hefur komið á bak íslenska hestinum og er mikil hesta kona. I've loved horses since I was a child. In fact, I started working to buy a horse when I was 15. I think my parents always thought it was a phase I was going through. You know, all little girls love horses and they thought I would grow out of it. And I think it was on my 21st birthday, my dad made a toast to me and said, well, I guess it's not a phase, I guess you'll always love them. So I'm absolutely passionate about them all my life. You own many horses? I have about 40 at home and 20 of them are mine and then I have some boarders. What kind of horses are they? My horses are mainly show hunters and jumpers. En hvað finnst leikkonunni íslenska hestin? Well, first of all, they're beautiful. I mean, they just make my heart, you know, sort of laugh. And then I got to ride it. I took them on the trail, and they're fantastic. I mean, what a pleasure. First of all, they're very smart. They're very calm, they're very smart, they're sensible. They have spirit, but they're not crazy. You know, I think it's a good horse. You know, when you're riding them, you feel like you really got something under you because my horses are like this. And I thought, oh, these are so little. And yet when you ride them, they're very substantial. And then the gaits. I mean, I never felt anything like this. It was just sort of like sitting on a pillow, a cloud. So for me, I mean, I have not had the opportunity to see these horses show. I understand, you know, you show and have a lot of showing on big level. But my experience with the horse was just as a pleasure horse on the trail was fantastic. Because, you know, when you go on the trails, you want to enjoy it. You want to be safe. You want to have a good, and they're very, they have a lot of spirit. But as I say, they're safe, which is good. Do you think the Icelandic horse has any chance to spread out, be popular in the United States?
Absolutely. I mean, for me, I was just saying before that I have an 11-year-old boy, and it would be a perfect horse for him. What we aren't accustomed to here is their ability, their gaits, and what they show as, and it's just a matter of education. I think if more people knew about these horses, because they're a great pet, but then they're a show horse as well, and so you can have the competitive situation, and it's like anything. You know, I work very hard in this country with the jumpers to try and educate the people in the States about the Grand Prix jumpers, because as in Canada and Europe, they're very aware. It's on the sports channels like it is football and baseball here. But in this country, we don't know about it that much. Once they see it, they'll catch on, and I think it's the same with these horses. If they're exposed to it and see how much fun they are, then I think they become popular. Are you going to get you one, or your little boy? You want to give me one? That would be great. I'll take it. No, I would definitely consider it. Já, hver veit nema Jennifer og Neil leikona kaupi sér eitt stykki íslenskan hest. Nú íslenski hópurinn átti að taka þátt í stórsýningu í febrúar með 6 hesta. En af henni varð ekki vegna vatnsveðursins mikla í Kaliforníu í febrúar. En hópurinn tók engað síður sitt sýningaratriði fyrir nokkra gesti sem vildu umfram allt fá að sjá íslenska klárin. Og þetta atriði knapanna íslensku vakti athygli hesta áhuga manna. Og spurningum ringdi yfir íslensku knapanna að lokinni sýningunni. Það var greinilega mikill áhugi hjá Kaliforníubúum á íslenska hestinu. Sumir fóru meira að segja bak. Aðalsteinn Aðalsteinsson var einn íslensku knapanna í Los Angeles. Hvað segir hann áhuga Kaliforníubúa? Fólk spyr mikið hann, en þetta mjög erfiður róður hér í Ameríku. Þú hleypur ekkert hér inn í hestamiljöið eins og maður segir í Ameríku. Það erfiður róður og þetta svona bara ein smá flís inn í framtíðina. Mikið verk sem liggur fyrir höndum að koma íslenska hestinum að markaði í Bandaríkjunum, ekki satt? Jú, það náttúrulega geysilegt verkefni ef við tökum það í heildsýni og það sem við erum að gera hér kannski bara eitt af þessum augnablikum sem við höfum alltaf beðið eftir að fá að nýta okkur og við myndum gjarnan vilja vera sem víðast með hestin í kynningu. Þetta bara, eins og segja, eitt tækifæri og við ákveðum að stökkva á það og prófa það hérna. Íslenski hesturinn var svo sem ekki að koma til Kaliforníu í fyrsta skiptið. Nokkrir hestar eru þar fyrir. Mary Tosoro á íslenska hesta. Við skrökkum í heimsókn til hennar en hún býr í glæsilegu einbýlishúsi við Kyrrahafströnd. Húsið stendur upp á hæð en fyrir neðan má sjá hesthúsið hennar og skammt frá verið að byggja einbýlishús sem ætlað gestunum. Líf Mary Tosoro snýst að miklu leiti íslenska hestin. Í Santa Rosa Valley, skammt norður af Los Angeles, býr maður að nafni Don Best. Þetta nú hvorki hann í hundurinn hans, heldur hreinlega svínið á heimilinu. Don Best kefti íslenskan hest í gegnum Þýskaland. Hann var ekki óanáð með hestin sem slíkan, en tamningin á honum var ekki rétt sagðan. Hesturinn virðist hafa verið lamin illa sem foli. Það tók Don langan tíma að byggja upp traust á milli þeirra. Svo kvektur virtist hesturinn vera. Unn Krókan, einn knapanna sem var kominn alla leið frá Íslandi, settist á bak og gaf Don leiðbeiningar með klári. Það nefnilega ekki alveg nóg að eiga bara íslenskan hest, það þarf að kunna að fara með hann. Og Don virtist vera ánægður með gangmála. It's very often it is. En þá var stóra stundin raunin upp. Ein stærsta hestasýning ár hvert í Bandaríkjunum fer fram í Burbank í Los Angeles. Íslenski hesturinn hafði fengið sess sem eitt helsta sýningaratriðið.